Si. Tuni cu Kawlram chung thawngpang he pehtlai in tlawmpal in ka rak chim ṭhan lai i kan chim hlan ah khan kan YouTube channel in nan dihlak kan in don hna i kan YouTube channel te kha subscribe rak kan tuahpiak ve u ti kha vun chim ta ka duh ṭhan. I A hmaisabik ah hin AA kong tlawmpal in atu lio ah Yakhai ram chungah AA an cawlcanghnak kong he pehtlai in tlawmpal te ka rak chim lai i cun a hnu deuh a donghnak lei ah khan KNU lutlai hna lakah a cang cuahmahmi buainak kong he pehtlai in tlawmpal tein ka rak chim ṭhan te lai. I kan theih bantukin Kawl ralkap le Arakan Army AA hi a luancia caan ah khan kum hnih chung fak taktak in an i kap i, i Yakhai mipi zong kha tam taktak kha an rak thi. Sihmanhsehlaw thonghnih kum 20 November thla a dongh lai lei hrawnghrang te khan Kawl ralkap le AA cu unofficial ceasefire an tuah i kahdaihnak an tuah i kha hnu khan nihin ni tiang hi an i kap ti lo i Yakhai ram cu atu tiang hi dai tein a um cuahmah liopi si. I an i kah ti lo hnu in khan social media cungah AA kong hi hmuh awk um tuk ti lo. AA kong hi social media kan hmu tuk ti lo i an dai ngai. Zeizong daih in an dai. Yakhai ram chungah an cawlcangh ning kongkau he pehtlai in zeihmanh kha theih khawh ngaingaimi kha a rak um ti lo. Asinain nizan tihni hrawnghrang ah khan ramdang media a simi Bangladesh rambut media pakhat le Asia Times nih Bucheuh Htun Myat kha interview an hun tuah i cu interview an hun tuah hnu cun atu lio hi social media biatak nawn in an hun lar ṭhan. I cucaah cun atu lio Yakhai ram chungah an cawlcangh ning kongkau he pehtlai in tlawmpal a ka rak chim lai. Amah Bucheuh Htun Myat i a chim ning ahcun AA nih hin Yakhai ram chung i tungpung tungpung hnipung cheu thum chuah i cheu hnih hi cu anmah Arakan Army kut tei ah hin um cang ti si. A dang cheukhat lawnglawng kha Kawl ralkap control mi tei ah um rih mi si. I cu ka AA nih an control mi ram pawl chungah cun hmunhma pawl chungah cun biaceih zung an on hna i cuka biaceih zung ah cun Yakhai mipi chungah buainak a chuah caan ah siseh, mithah lainawn hei ti bantuk, inn hmun lo hmun, lei hmun i cuh hei ti bantuk um tik paoh ah khan cuka AA nih an ngeihmi biaceih zung ah cun an kal i AA nih cun bia an ceihpiak hna. Cu lawng si loin police department an dirh ve. Cu cu palik department zong nih zong cu biatak tein training an pek hna i palik bantuk taktak tein khan an cawlcang ve. Khakha anmah AA ralkap chung si loin a dang tein training an pek i an ngeihmi palik department, police department kha an si ve ti si. Cucaah cun atu lio Yakhai boruak kan zoh si ahcun Bucheuh Htun Myat nih a rak chim zungzalmi Rikhita Lanshin a timi Rikhita lampi cu atu hi an zawh cuahmah i an phanh cuahmah cang ti kha fiang tein hmuh khawh a si. Yakhai mipi nih an i bochan ngaingaimi U Phe Tan MP zong a rak ṭuanmi U Phe Tan nih a chim ning ahcun Yakhai ram hi AA an chuah hlan ahcun Yakhai ram chungah hin Kawl ralkap nih ralkap bu bu 80 80 regiment an rak chiah hna ti si. I cu cu ticun Yakhai ram pumpi kha Kawl ralkap nih an rak control. Sihmanhsehlaw AA ralkap he kum hnih chung biatak tein an hun i kah hnu ah khan kha Kawl ralkap nih an ngeihmi ralkap bu 80 chungin khan bu tampi nih khan an hmunhma kha an sung i atu lio Yakhai ram chungah ummi Kawl ralkap pawl hi cu a bu bu in kan vun ti si ahcun kutdong khiah khim fang te lawng khi an um cang ee tiah U Phe Tan zong nih media sinah a chim. Atu nai interview an tuah lio ah Bucheuh Htun Myat Nai nih a chim rihmi cu atu AA ralkap pawl hi zeizat dah an si hnga tiah an hal i a lehmi hna cu atu tiangah training ṭha tein a dih cangmi AA ralkap hi thong 30 kan phan ti. Cu lengah cun atu zongah hin training a tuah cuahmahmi hi tampi an um rih ee ti. I anmah hawile simi Northern Alliance phu pawl le Brotherhood Alliance an ngeihmi pawl sinah khan thonga in thongruk lakkal hrawnghrang kha an chiah hna i cu ti lo paohpaoh cu Yakhai ram chungah an um dih ko ee tiah Bu Cheuh Htun Met Nai nih media sin zongah cun a chim. E cuca ruangah cun Yakhai ram chungah a ummi AA ralkap hriamtlai pawl hi an tam taktak ve cang tinak si. Cuca ruangah cun fawi tein Kawl ralkap nih hin atu lio ah hin an doh ngam hna lo zong hi an rak mawh lo. Wah ralkap hmanh khi a tlangpi in political analyst pawl nih an chimnak ahcun active ralkap pawl khi thong 30 hrawng an si lai i reserve he thong 50 hrawnghrang an si lai ti an ti. Atu zong hi AA nih ralkap thong 30 leng an ngeih cang caah khan wah chang bak an si cang tinak kha a lang. Cuca ruangah cun Kawl ralkap nih AA hi an zoh tikah Yakhai ram chungah an cawlcangh ning, an umṭhut ning hi an zoh tikah hin an mit cu a kem ngai, an lung cu a tling lo ngai. Sihmanhsehlaw atu lio ah hmunkip ah ral an doh tikah AA dohnak thazaang an ngei ti lo ti kha an i theih. Cuca ruangah cun an do ngam hna lo. Nizan zong kha an i do dengmang ti si. Nizan kha Kawl ralkap le AA hi an i kap dengmang ti si. I Ceuhdaw myone hrawnghrang ah khin Kawl ralkap minung 50 hrawng cu AA control area chungah luh an i tim. I an rak rat cuahmah lio ah khan AA ralkap pawl nih khan an rak dir onh hna i lampi in an rak hngah hna i kah ding ah ready bakin an rak bawh hna ti si. Khakha Kawl ralkap nih khan an hmuh tikah khan hmai ah an fong ngam ve lo. Hmai an fong ngam ve lo i kir kha le an duh fawn ṭung lo i sau nawn kha suimilam sau nawn kha ti khan an i dir onh ti si. I sihmanhsehlaw a hnu ah khan zanlei sang hrawnghrang ah khan cun Kawl ralkap pawl kha hnu ah an tawn ṭhan i cuka hmun in kilometer 2 hrawng a hlahnak hmun phungki ciang ah khan an va um ti si. Sihmanhsehlaw kha phungki ciang va um zong kha AA nih khan an sianh hna lo. An onh hna lo i cuca ruangah cun atu hi AA nih an zoh ko hna i caan tlawmpal chung cu an pek hna nain atu hi an ngiat thlai cuahmah lio hna a si i cuka hmun cu an chuahtak lo ahcun a rauh hlan ah kahdohnak a chuak kho men tiah cuka khua mi hna nih cun media sinah an chim. I cuca ruangah cun atu lio Yakhai ram a dai tuk kan timi hi Kawl ralkap nih va naih an ngamh hna lo ruangah khan a daih kha si. Anmah control area chung an rak luh paoh ahcun AA nih hin kah ding ah hin ready tein an um peng ko ti kha fiang tein a lang. Thawngpang pakhat te vun peh ṭhan ka duhmi cu atu lio ah KNU lutlai hna lakah a cang cuahmahmi buaibainak kong he pehtlai in tlawmpal te ka vun chim lai. I kan theih bantukin nikum May thla lio ah khan KNDO hruaitu General Neta Miah nih khan Sualnak ngei lomi minung 25 a thah hna tiah Kawl ralkap nih an rak puh i cu ruangah cun KNU, head, KNU headquarter lei nih khan investigation tuah ding in an rak ti. I kha investigation an tuah chung kha temporary caan tlawmpal chung i dinh ding in KNDO hruaitu a simi General Neta Miah le amah a bawmtu pa kha KNU headquarter lei nih an rak ti hna nain khakha kha lio ah khan General Neta Miah nih a rak cohlang lo, a rian kha chuahtak kha rak duh lo. Khati khan a hung kal ko i nizan ah khan KNU headquarter nih cathanh an chuah ṭhan i General Neta Miah le amah a bawmtu ralkap bawi pakhat cu permanent in zungzal in an rian chuahtak dingin kan ti cang hna. Amah hmun ah KNDO lutlaitu dingah chiahmi midang zong a um cang tiah me social media in thawngthanhnak an hun tuah. I kha hnu khan media pawl nih General Neta Miah kha an pehtlai kho ti lo i atu hi zeitindah hmailei ah a kar hlan ning si lai timi kong kha zeihmanh a chimmi theih awk a um rih lo. I kha lio an buai cuahmah lio ah khan Karen mipi pawl an thin rak phan cemmi cu dah si tiah cun General Neta Miah hi an i bochan ngaingaimi a si ve tikah zultu tampi ngei. Ralkap chung zongah amah a duhdawtu tampi an um ve. Cucaah ruangah cun tu bantukin an a rian in an dinhter a si ahcun KNU le KNLA ralkap pawl karlak ah hin kuai ṭhennak hna a chuak hui ṭhan sual hnga maw ti kha an rak phan ngaingaimi a si. E sihmanhsehlaw kha kong kha atu tiangah hin zeihmanh theih khawhmi um rih lo. Amah General Neta Miah nih nikum ah a rak chimmi cu atu minung 25 an thahmi hna hi mi sawhsawh si loin ralkap bak an si ti. Ralkap bak an si i kanmah kan um ṭhut ning hngalh duh ah le hlathlai duh ah cu leh ṭhohhlan yi ah an rak thlahmi hna an si. Cucu tehte ṭha tein kan ngaih i proof ṭha tein kan ngaihmi a si tiah media sinah cun a rak chim ve. Sihmanhsehlaw KNU lutlai hna nih khakha a hmaan lo an ti si lai cu tutan ah zungzal in dinhter dingah nizan ah khan cathanh an hun chuahmi kha hmuh khawh a si. Cu vial cu atu ni ah kan rak chim khawhmi siseh law chim ding dang hna um rih si ahcun hmailei ah kan rak chim ṭhan te lai. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Bye bye.